Aja ithumna tamngarumkida khaleiya First John hi Apostle John na kakapina kaji hiliya, thāda dispute maleiluimana da hāngpai. Haokaphok eina church wui kathānbingna ma hi ana kakapina kaji pava, khamayā makhamayā zangsālala mayālaga ithumwui canon li zanglaga rākahaina. Arui Apostle John, John kajiwui kakhalat hi whom Jehovah loves kajina chi. Jehovahna leikashiya pa, Jehovahna leikashiya mi kaji hi, Varivarana leikashiya mina kaji hi awui aming einala phongshoka. A hi Galilee li khaleiya Bethsaida kaji apam chili pharālaga chili rarsanga. Awui ava eina avā hi Varivarali thei, kala Jishu Khristawui cousin la shok kajina. Jishuli pharākakhuiya ava eina John wui ava hiya ani chinao anina dala hānga. Chiwui vang eina athum hi phasāwui shong einala nganailāk kahai relationship chi lei. Ashi shimkhurva ringshilāk majimana. Ashiva ringkaphā shimkhurli chirali. Ashiwui business hi khaikaphāwui business sālala, avāvana rao kachungkha pheisā milaga phāsanglaga, chiwui otram khangatha chili John la successful sālāk kahaiya khaikaphānao akhana kaji pa chi ithumna kathei samphanga. Chiwui vang eina Jishu Khristawui thikashurli John wui avava hiya seba kasāli kachungkha shida zanga. Ava lan einala ngachonna, kala Jishu Khristana kathi atamli cross wui ngalemli khanganing chilila zang, Jishu Khristawui angun chi khuitālaga khanaowa sāda awui phasā chili aman kasaka thao hi pheisā tinglāk kajina. Chi neokhami chili awui lan khao eina lan khuishoklaga Jishu Khristali ana seba kasā samphanga. John hi Jishu Khristawui vangva ali nganailāk kahai, leishilāk kahai disciples akhana. Disciples katongawui ngachaili nganuimeikap kaji, Israelli Benjamin kaji thāda, disciples thāda khaniwui ngachaili nganuimeikap kaji chi John na. Kha John hili Jishuna leishilāka kaji hi apong ngatei ngateida eina, athumwui kapi kapam kasak kazā chi einala phongshoka. Ngasotnaobingna yanglaga matailāk eina Peter longnala shākhi sāda khalei chi, Jishuwui khanao phazat phakazāli, Jishuwui ngalemli shailaga, Jishu Khristali question ngahānura jiakha mathang mathang awui ngalem eina ngahānkharāli rākatang apa chi John na. Jishuwui amathikli shailaga kapam kaji pa chi leikashi, athumwui khanganaiwui relationship chi eina tangda ali chithāda phongshokmi. Jishuna John hi awui sākhangathawui ngachaili ana ngayur zatlaga, naoda John hili Apostles of Love da hānga. Thāda sākhangathabing pao hākashokbing ngachailila leikashiwui pao hākashokpa, chonthang ithumna Peterwui maramli tamngarumhaira, kachihānwui apongli Peterli machutta. Shitkasangwui apongli Paulli ithumna hāngngaroka. Kha leikashiwui apongli John hili hithāda shichinna. Kha Jishuna ali aming khangatei nickname akha mida khalei pa chiya Boanerges, son of thunder. Maram awui prophetic wui zeal khalei pa hi. Atam akhali Samaritan naobingna Varivarawui tui chili mathāda makhuisang mangahānkāna Jishuli ana permission poi. Jishu, kazingramwui eina mei pokhuilaga thotthat sārāhaosina da awui zealous kasā chi, Varivarawui tui chili khi kasā ngasakngai chi. Chikathāwui vang eina a hili aming pho chi chithāda miya jin. Jishu Khristana cross tungli thiuki chili khanaowa avawui in charge khami chi, chihānpailāk kahaiya, leishi theilāk kahaiya, leikashili theisin sālaga okthuida khaleiya John hili avava awui pāngli horsangmi jin. Aja ithumna matuingarumkida khaleiya Bible tui hili leikashiwui sharuk kachungkha zangda lei. Hili chapter phangā leida lei. Kha hiwui Bible pam hi structure semkhavaiwui vang Bible kathembingna hotnakha chotmeikap kaji Bible pam akha chi hina. Ava mathang mathang hiwui point hina kapilaga, hi vāshunglaga, hina point kapilaga straight eina mavā kaji. Kha ava kuiung, kuiung, kuiunglaga cycle chili, aram ithumna pātākhala thāda phap tāhaora. Tui hi maram akha chi hānglaga, maram akha chi hilila hāngsā, maram akhalila hi hāngsā, akhali hāngsinghailaga section akhali makup kajina. Kha thāda apan lui, apan lui, apan lui, kha kuphailaga chi apan rāsā kaji pa chi. Chieina Matailāk eina hiwui Bible kakapi kaikhana kahāngpava, ana main center theme chili evolve sālaga spiral eina kaja, hithāda kuilaga chuikā mamānlaga zatta kaji. Awui climax chili kashung khavaiwui vang. Hiwui Bible pam hi ana kakapi chitharan, khipāli kapilāk khala chi rinsit eina apam akha mi akha mahāngmana. Ana kachi eina kakapi khala chi shenglāk eina mahāngmana. Kha hi speculate sā kajina, hiwui eina da leira, hili da leira kaji. Kha hi matailāk eina shitkasangbingli kakapina kajipa chi maningmongmana. Kala hi kakapi atam hi, a rarei kahai atam, kaikhanava Patmos li mavā, matukvāranglakhanei da phaning, kaikhana chiwui thili, even Revelation wui thili kakapina dala hānga. Kachipana mashung khala matheimana, kha khikhi khalala, hipa hiya apostles, disciples khangateibing hi thiyum mamānlaga, ara John long hi khararnao sāda, achonthang ina Polycarp wui maram First Peter kahāngli katamnaobing china, John longwui pheichingli pamkhuilaga mathang sāda ngashun khavā, bridge sākhavā chi, John hi rarlāk kahai atamli kakapina jin. Chieina AD 85 eina 90 wui alungli hiwui letter hi kakapina. Ana kapi kahaiya Gospel Saint John chi leidalei, kala letter va hipa hi kha second epistle kha third epistle kha, chieina Revelation hila ana kakapina. Hili matailāk eina athang ina hānghai thāda, hi kakapi atam chili, ara generation chi akha khani khanuithotbing hina khararthotbingli ringrumlaga thuimamān kachitharan, Jishu Khristali shākakhui, ali theikakhui, kala awui sākhangathabingwui direct khamor eina athumli ngasunlaga shākakhuibing hi thimamānlaga khanuithotbingla rāmamānda tamkachitheiwui lungli, kateokha makhei kaphok hi rāzangpai, rāzangphok haowa. Chieina, ithumna hiwui Bible pam hili pā hili matailāk eina false teachers, false teaching kachiwui maramli matailāk kahai sharuk akha rāzang. Ithumna khayang tharan Paulna kakapili Second Timothy hi kha, Peterna second khikha, First Peter kha, Second Peter kha, chieina Judena kakapi lairik kha, chieina First John hi, hibing hi khanguiya tamkachitheiwui apongli mention sāsera. Kha chiwui khanguiya apongli tamkachithei mibingwui characteristic chi kateoteo khangatei lei. Kha hiwui eina arama Jude naoda katamra hi kuphailaga nganailāk eina leikachithei. Achonthang ithumna Second Peter tamkahai chiwui false prophet bing chi eina Jude li kapida khalei ngaraichā kachithei. Kha chu John li kapida khalei pa hi alala chili horchakta mangaraichāla, khathālala matailāk eina ana hili kahāng pa hiya, Jishu Khrista hi, Jishu Khrista kaji hi, Jesus Christ kaji pa hi akhana kajili malaina ana stress sāi. Atam chitharan mi kaikhana Jesus hi ngatei, miwui phasāli miwui aming khamina. Kala divine, arui Jishuwui deity, divine pa chiya Christ, the anointed one kaji pa hi ngatei, kaji pa hi tamchithei kaphok, church li zangphok kahaina. Hi Gnostic bingwui thāda haokaphok full orb li thāda pailāk eina develop masārangkhawui initial stage li haokaphok. Laga matailāk eina John hina okthuida leilakha Ephesus li, ali yangshilāk kahaiya, ali ngantākching kaji mi akha. Hi pa hila heretics. Awui tamkachitheili nganailāk eina Docetism jiakha to seem, khangarui. Thāda khayangli khangarui, kachang maning kaji, kachiwui doctrine li tamkachithei mi akha, Cerinthus hoda mi akha lei. Awui tamkachitheili nganaida rai da hāng. Hibing hina, ina background chi kahāngna, hibing hina tamchitheida khalei pava, Jishu Khrista hi, Jishu hi mikumo kaphā akha sāda rāpharālaga, ana baptize kasā atam chili Khrista chi ali rāngarumma. Laga Khrista china rāngarumlaga, Varivarāwui sharuk hina rāngarumlaga, ana Gethsemane yāmguili seihā sāla cross li mavāranglaga, Khrista chi shokthuihailaga, Jishu kajipa, mi chipali sākathatna. Chieina Jishu Khrista kajipa hi akha sālaga mathimana. Phasā eina manglā hi ngatei hānghai athumwui phap katābingli, Gnostic bing hina, athumwui gnosis, athumwui knowledge li super thāda extra knowledge samkaphang thāda phaninglaga, chiwui vang langsoi. Kala Vareshibingwui, chiwui matailāk eina tamkachithei, katheiwui apongli, Gnostic bingwui chukkhamathāli, athumwui extra knowledge leida, athumna chukmajadi. Laga athumwui basic sālāk kahaiya, Khangui akha chiya khikhala jiakha, athumva dualism. Ithumwui mirin hi khani khaishoklaga, matailāk eina mik eina theikapai matter, sāchikapai katonga hiya evil na. Kha mik eina makathei kapaiya manglā hiya khamathāna, katharna. Chieina kathara Varivara hina okathuili tālaga khamakhaowa matter hili tāngashiklaga hili tākharing kaji hiya, hiya mangayilākmana, mashokpaimana kajipa chi athumna tamchitheilaga, kha Jishu Khristana rālaga thiya jihaokada, chipa chi explain sākhavai vang thida khaleipa chi Jishuna. Khristapava thuikahaina kaji hi tamchitheiphokla mili pukhangapa khalei vang eina. Aramma ithumna Bible hi kapā chitharan, hili latui latui ana Jishu kala Khrista, Jishu kala Khrista, khani hi mangapakla shichinchingda khaleiwui marampa chinana kajina. John hina letter hi kakapi tharan matailāk eina ana hāngda khaleipava, Vareshiwui mirin hiya Varivarali ngarumlaga fellowship khalei mirinna ji. Thāda phaningunglu samlāk eina. Vareshiwui mirin hiya Varivarali khangaruma fellowship na ji. Fellowship with God and with His Son. Jishu Khrista kala Varivarali khangaruma fellowship na ji. Laga Vareshiwui fellowship hiya Varivarali khangarum sāhaoda kahorwui fellowship na ji. Varivara kala anaomayarali khangaruma fellowship hiya leikashiwui fellowship na ji. Kala Varivara kala anaomayarali khangaruma fellowship. Ithumna kahorwui, leikashiwui fellowship hi shitkasangli simphung sāi, faith hili pheisin sāi. Chieina hiya kharing chi hili lei ji. Chieina matailāk eina hiwui tui ina hāngda khalei kathum hina, chapter phangāli kahai tharan, chapter akhali leikashi, chapter akhali chānjamwui kharing, chapter akhali ithumna shitkasangna ngateida mahaimimana. Kha chiwui alung chili, even false teaching pa chila rāsangmi. Kha haokaphok eina ithumna mathang mathang yangkatā chitharan, ana hikathāwui haokaphok eina Varivarana initial sālaga reveal sākhami fellowship Avāva Jishu Khristali reveal sākhami kaji hi, Jishu Khrista manga eina reveal sākhami kaji hi, miwui pao eina mahāngla ana hāngda ava ringrumlāka ji. Ava theikhuilāka ji. Chieina ana theikakhui, shākakhui, kharewui eina eternity wui eina leikasā Varivarawui apong chi Jishu Khristali rākachithei kaji hi nathumlila kahāngna. Khiwui vang? Because we write this to make our joy complete. Hikathā pao khamathā, Varivarawui leikashi, Varivarawui kahor, kharingwui mirinli theikahai, experience leikahai nawui mirinli nana share makasā tharan, saruk makhavā tharan, ringkaphā makāpaimana. Vareshibingwui ringphā khamatai chi kazingram khavā chilana. Vareshibingwui ringphā khamatai chi okathuili okthuilaga Varivarana promises mikahai nana claim kasā chila ringphālāka. Kha ringphākhamei Vareshi kakashungbingna theiki kaji hi, nali Varivarana somikahai leikashi hi khangateibinglila nana share sālaga nawui ringphā kapai khangasak kaji hi, Tangkhul Church Delhi wui alungli manglāli rarkahai ithum katonga hi, hiwui saruk hi leiphalungki jihaida. Ithumna panjing kaji, ojā pam iya shimli unghairaka, china athang mungla hili theilui akhama ungra. Achon nang Sunday na aja rāshungda lui lungli, ana kapita luikahai hi matheimana, nathum Facebook kazangmi ngachung theileira kha iwui SMS nao chili. Ana iwui mangli thaikharā hi. Ina mangahānkārar. Thāda hāngngaina kaji thā. Chieina phaninglaga ana hi kahāng hili, ojā pam nawuilila ringphā leida leira sai. Nana hi hāngmamān kha na ringphāmei mamān kaji thā. Kala Varivarawui ningkachāngla phalunghaida. Ana hānga, haokaphokli, ithumna shākakhui message hiya hina. God is light. Varivara hiya kahorna jida. Nana Varivara hi kahorna, Varivarali fellowship leiya jilaga, tangkhamangwui shongza zatda leiakha, tangkhamangli kazat thāda mazatda leiakha, tangkhamangli stumble kasāda ngaheikhuida leiakha, nawuili khamashung malei, khamashung mirin malei. Kha Varivara chi kahorwui Varivarana jiakha, kahorwui lungli na fellowship leiki kajina kajina. If we walk in the light as he is in the light, we have fellowship with one another, and the blood of Jesus, his Son, purifies us from all sins. Ini khanina kahorwui lungli fellowship leilaga zatkapai hi khiwui vang to jiakha awui naomayara Jishu Khristawui ashee china iniwui morei chi pheotupmi kahaiwui vang eina ngarumkapaina kajina. Ana hāngda khalei. Na kahorwui naona khiwui vang, Jishuwui ashee china nali pheomi kahaiwui vang eina. Chiwui vang eina kahornao akhana tangkhamangli kazat thāda mangahei zat. Tangkhamangnao thāda ningmonglaga tui mamatuilu. Kha kharinwui lungli theishingkhuilaga zatki kajina. Azing chili pātākha ana kahāng, nana Varivara hili, kahora Varivara hili fellowship leikaphok, nana Varivarawui presence li kharā chitharan, rimeikap kaji ithum kachungana experience sāphalungki kaji akha chi khikhala jiakha, na morei phunga kajipa hi nana experience sāra, nana realize sāra. Varivarana arui hāngda khalei kahor, Johnna testify sāda khalei kahor hi eina, Old Testament atamwui eina haophoklaga Jishuna kharā atam rāshungdawui alungli, Bible hiwui ain hiwui ojābingna Varivarawui tui hina kahor thāda, mirinwui shongfa, Varivarali khangayur shongfali kazat thāda kazatwui kahor explain kasā chi ngatei. Nawui khuk kati mawong, nawui pāngkhang kakā mawong, nawui heikatsi mawong, nawui kakatat mawong, ning ngatharlāk eina, ning tharlāk eina nana sālala, nana ain chi ning ngasālāk eina mayonlala, ain china nali hāngmida khalei, ain china nawui mirinli horngasakda khaleiwui level eina, ara Jishu Khrista, Varivara akhalattana mikumo sālaga okathuili rākazat chitharan, awui mirinwui kahorli rākhanganaili, nana kahorwui theikachangwui level chi ngateithuihaowa. Chiwui vang eina Nicodemusna Jishu Khristali rālaga, Jishu Khristawui presence li, awui kahorwui alungli, ana kathei chi Jishu marāranglakha matheisāmana. Jishu marāranglakha theimeikap kaji chi Nicodemusla akha ngasāda leisāna. Jishu marāranglakha counselling khuilaga ngahānching kaji court wui khanaowa ainwui maramli verdict mikashap chi Nicodemus chi akha sākasāna. Kha Jishu kharā chitharan awui theikhavā chi mathukmana, mavāpeimana. Chiwui vang eina leikasā, kathara leikasā kahor chili Jishu Khristana mik khangapeoli mik kapeoraimihailaga, I kahorna kaji rāhāngda. Laga Jishu Khristawui kathara kahor eina yangzanglaga, I tharai kasābing hi, nathum hiya mangkapaiya kap chiwui alungli makhao tothailaga, ayarmang mit mathākahai, pheokahai kathāna nathumwui kathara hi. Nathumna hāngda khalei, nathumwui ain hi eina nathum phaptāda khalei kathara kajipa chiya, kathara kajipa chiya, chikhurli thāda cement eina sāhailaga atungli machu chat chat eina mathālāk eina colourful sālāk eina paint sāhaoda, tharchari eina apamlaga chikhur chi chichanga alungli kasui kazang kathāna kajipa chi Jishuna chānjam sāda. Chiwui vang eina Jishu Khristawui kahorli nganinglaga mathālāk eina reflect makasābing, Jishu Khristawui kahorna penetrate masākhangasak mibing chi Jishuwui atamli Jishuli shaokathatli zang kajina. Laga athumna shaokathat hi ali phenlaga shaothat kaji. Jishuwui tamkachithei, Jishuwui kharing hina kahor khuirālaga, chiwui kahorwui fellowship li khalei mi katonga chiya, ina shimmeida tāhaoga, na morei phunga kajipa chi na realize sāra. Ithumwui Tangkhul church wui alungli rākāda khalei church member wui ngachaili, ina Vareshi sākaphok hi I morei phunga da phaningkakhui eina mahaophokmana. Iva nuilaga ina khamathā sāda mina mathāya, mathāya da hānglaga, rarkachina khamathā vang rahiklaga, I aruila khamathā sāla khamathā kasāsina motivate sālaga, Varivarali sheba sāda, miwui masotla samphangda lei, iwui ningla ringphāda lei kachibing chi Vareshi akachang maningmana. Vareshi maning. Vareshi kachangkhatbingva, Varivara eina awui nao ngachaili fellowship khaleibing chiya, athumva hiwui mashungkakhui, theikakhui kahor kaji hi Jishu Khristawui mangā eina samphangki kajina kajipa chi, ana ithumbingli chapter 1 wui verse 8, 9 chili ithumli hāngmihaida lei. Kala chiwui realization chi leikahaibingli ithumwui morei chi pheomiserhaida mashungmi chi. Nawuili khamashung kaphā maleimakha, ana mathāngasakkahai, mashunga da Varivarana khuimikahai chi lei chi. Laga nali awui naona da khuisanghai. Nali kachikathā mi akhana leishida, ya, nao akha sāda nganaokhui kaji chitharan, mi ngatei ngatei, kha mi kaikhava chang, nao nganaokahai vākhayang chitharan, lairik themkahai nao, azak mathākahai nao, phasā kahai, mathākahai nao mangla maphāmana. Kaikhava ava avā makhalei, hithāda haiakha maishilāk eina tanghaoki kaji phaningvālaga, leishilāk eina awui khangachān chi mathei, awui khavāt chi matheiluila, chili invest sāga, chili leishimiga da khuingavā si. Laga awui nao sāakha, phāmeikap kaji mikumo chi ngasāthuihao. Leishimeikap kaji mikumo chi ngasāthuihao. Chili chang matampaimana Varivarana ithumbingli tharmikahai kaji, tharchaomihai. Laga chiwui tharkhami chi kali vāshung jiakha, chapter 2 wui verse 1 eina 2 chili pākavā tharan, chiwui tharkhami chi, nali morei pheomilaga awui mi sāngasakwui pheomi thang chili matangla, nana ringvāhaoki kajili, nali pheomi vāshumpai khavaiwui vang, Jishu Khrista chili, Avāvawui yāsong, nawui vang advocate sālaga nganingkhangasakwui sharuk chi changa. Ana pheokhami chi. Chieina makaphā morei chi pheomi. Laga ithumli morei masālu da hānga. Laga morei sāsākha ithumli phayātmi khavai Jishu Khrista chi Avāvawui yāsong nganingda lei kaji. Jishuwui ot chi khi do? Ava intercessory wui ot hi sāda khalei. Ana ithum vang intercede sāmida khaleina, pomida khaleina. Chieina azing chili, arui ina hāngkahai chili, nathumna chapter 2 wui eina azing chili yangtākha, chi kathei samphangra. Chi Varivarana awui kahor manga eina reveal sākhamina. Maringphāmala ithum. Azingli hiwui maramli kateokha hāngphura. Chieina tāmeikha ithumli Varivarawui fellowship kahor chili zangakha chang, nali Varivarana nali morei chitheimilaga pheokhami chimang maningla, Varivarana nawui responsibilities, duties eina chitheimi chi. Na Vareshi akha sāda khi sārankhala, nawui ot ngarut khi leikhala kajipa chi eina tangda, Varivarawui tui hina kala awui lungli fellowship khalei china chitheimiya chi. Maram hili, we know that we have come to know him if we obey his command. The man who says, "I know him," but does not do what he commands is a liar, and the truth is not in him. But if anyone obeys his word, God's love is truly made complete in him. This is how we know we are in him. Whoever claims to live in him must walk as Jesus did. Chieina ithumli Vareshi sākahai tharan, Varivara hina awui kahor manga china aja awui tui eina ithumli reveal sākhami akha chiya, awui kahāng khanganaowui alungli ringki kajina. Varivarawui leikashi chi nawui wuklung chili peingasaklu. Laga nana Vareshina, Tangkhul Church wui member akhana, pharāluikahai Vareshi akhana jiakha, awui fellowship li zanglaga awui chitheikhamiwui lungli theiphalungki kaji akha chiya, whoever claims to live in him must walk as Jesus did. Jishuwui shongza chili emulate sāki kajina ithumna. Chili sāki kajina. Ini overnight perfect masāsālapai. Kha iniwui ideal sālāk kahai iniwui model chiya Jishu Khristana sāra kajina. Hiwui apong hili arui tuiwui haokaphok songwui chi zangra, ana sāmathāmi mamānra. Inao, tharlu, ngasi khariklaga, rivai khariklaga, pheikar kālu kajipa chi ithumli hāngchitheida. Azing chili ithumna pākatā chitharan, ithumwui mirin hili ana hāngda khalei commandment hi kathara maningmana chi. Kha kachamla maningmana chi. Nathum hi shāhaira. Nathumna shākasā eina, arui nathumna ina hāngluishit chi khangatei khi lei do? Athang Old Testament li khami ain chi ina kahāng thākha makakashung thāda mashā do? Jishuna reveal sākhami hina kashungmei makathā do? Ithumwui phap katā, ithumwui attitude li kahāngna. Ainpa chi mathālāk kashi. Varivarana mikahai awui commandment hiwui akha chuimeikap achokki chi khikhala jiakha Varivarali ningtongda leikashi da. Aja ithumwui Bible hi leishiwui apong chung hāngda. Chiwui vang eina nana mangāli sākasā kachungkha hi Varivarawui leikashi chi phap matāla, arama chapter 3 li kahāng Varivarawui leikashi heiror khamiwui matakhak kahai ithumna kathei samphangda. Hi phap matāla ain thāda, rituals thāda, nali motivate sāda khaleiya, nali kaphā sāngasakngaiwui maram chi khikhala kaji shenglāk kahai pheisin makhaleiwui tandi thā jila, burden thā jila. Kha hipa hiliya, ana kahāngpava, hi nathumwui vang ara Jishu Khristali, thā experientially, nana fellowship leimamanda zathaoda kacham maningmana sai. Nana kathara experience sāda leida. Chiwui vang eina, ithumwui Vareshiwui mirin hili, Varivarali theikahai mi akha china, ithumna zatmamanlaga Varivarawui commandment chili ngayura kaji. Anyone who claims to be in the light but hates his brother is still in darkness. Whoever loves his brother lives in the light, and there is nothing in him to make him stumble. But whoever hates his brother is in the darkness and walks around in the darkness. He does not know where he is going, because the darkness has blinded him. Hiwui alung hili, rākhamarā thi aram hāngluira kho ina kahāng chi, awui kakapi mongna. Nana kachangkhat Varivarawui kaholi leilaga, Varivarawui fellowship leilaga, Varivarana pheomi kahai chi samphangda, ara thangthanglila nali tharmilui, tharmilui chi rukhavai alung chili, kaholi zatleilaga, kachikathā ichinā akhali nana yangkharingakha, nawui acham aram hi kahorwui acham aram maning. Yangkakharing, yangkashi kaji hi kahornaowui acham aram maningmana, kajinava ana hāngda khaleipava. Chieina, nathum kahorli leida khaleibingva, mayangkharingalu. Laga aching chili, 15 chili, kasā, katā chitharan, ithumli awui kahor china chitheikhami hi, i morei phungngai da chitheimi, Varivarana pheomilaga awui fellowship chi zanglaga mi khangateili mayangkharinglu kajipa chila chitheimi, kala Varivarawui kahāng nganālu chila chitheimi, ngateihāng kahai apong akhali chitheikhami akha chiya, okathuiwui khangachā, okathui kaji Varivarali makazanga ning phanin eina kahaoda khalei, kala rinshit eina mikwui khamathang, kala na mikumo aksāwui langkaso kajipa hi, ana hāngda, hi eina na ngapaklu chi. Chiwui system wui alung chili maringalu. Nana okathui hili leishida leikha, chikha okathui apam hili kapampa maningla, hiwui khangachā hili leishida leikha, hiwui khangachā, okathuiwui khangachā hi kaji shok chikha, okathui mikumowui khangachā Varivarali makazanga, evil nature hina crave sāda khaleiya, rizangda khalei, thaida khalei hina system sālaga mungda khalei apam hili nana okthuida leiakha, kala nawui mikwui khamathang khamanang chili nana mizā mimanglaga chiwui athishurda ringda leiakha, kala nana kharing ram hili Vareshina kahorli ringngai jilaga nawui ning chili ilāka da langsoda leiakha, chikathā chi mamashungmana chi ana hāngda. Jishuna khuikharā awui fellowship wui alungli, hiwui chakkashi hiwui eina ithumbing hina yamshok phungra, ngapak phungra, kala Varivarali ngayurda lei kajiwui shākhi chiya, hiwui khangapak hi eina ngasāki kajina kajina. Hikathā mibing hili, ana kahāngpava, khi hāngkhala jiakha, hikathā mibing hiya, Railo akhashita. Arui chi hāngkup kahaiwui chili, ana tungsong 18 wui eina kakha. Ara ithumna athang hāngkahaiya, khanguiya tamkachitheibing maram chi hili rāthetsang thuili haira. Matailāk eina ana hili hāngda khalei, athang ina hāngkahai chi papamei. Dear children, this is the last hour. Khanao atam rāhaira. And as you have heard that the Antichrist is coming, even now, many Antichrists have come. This is how we know it is the last hour. They went out from us, but they did not really belong to us. For if they had belonged to us, they would have remained with us. But their going shows that none of them belongs to the church. Church wui alung chili Antichrist rāra kaji athumli hāngmarānhaisai. Kala Johnna kahāngva kharāla rāhaira kho kaji. Laga hiwui Antichrist bing hi, hibing hiya, church wui alungli mapamla athumva shokthuihaira jida. Zatthuihaira ji. Laga kazat chi backslide sālaga, kasāna kazatlaga, hankhaungma maningla, zatchang zatlaga, decision akhawui lungli, thāda zatthuichang zatthui kahaina kachithei pa chiya, haokaphok eina kachanga Vareshi maningphalungmana. Jishu Khristali chang kachangkhat kahai huimi kahai mi hi, awui kacham mirinli relapse kasā ngavai, backslide kasā ngavai. Chili encourage kasā maningmana. Kasā sālala kachangkhat Jishuwui leikashi samphanglaga machap kahai a chili, Manglā Katharana seal sākahai a chili, chipen kahai mirinli maringngasakmana. Nawui atam chi hapta lapai, kachāng zingkum lapai. Kha na hanunga. Kachikathāna mahanunglākla conviction akhawui lungli, Jishu Khrista hi huikhami Akhava maningmana chida yamchang yamthui hairakha, awui yamthui kahaina kachithei pa chiya, ava haokaphok eina Vareshi maningphalungmana kachina. Ava kakapikana. Who is the liar? It is the man who denies that Jesus is the Christ, jiko chi. Athang ina false teacher matailāk eina John na emphasize kasā pa chiya hilina. Hiwui Docetism or Gnostic bing hili matailāk eina hāngda khalei pa chi, Jishu hi mikumona. Khrista chiya thilaga maringshokmana. Khristava rukhik rāzanglaga Gethsemane li zatthuihaowa. Or khangatei form eina explain da khalei, thāda Jishu Khrista hi Varivarana thao neomi kahaiya, mikumowui phasāli rāokthuilaga, 100% Varivara, 100% mikumona, kachot kachāng katonga phunglaga, mikumona phungran chi, ana rāphunglāklaga, ashee tākhami pa chi lākkei da mashitkasang katonga hi, Antichrist, Jishuli makhamayābingna chi. Chukmachuingra aja ithumwui shitkasang arama 5 chili kākha ithumna kathei samphangra. Nana Jishu Varivarawui leikashi hi chang, Red Sea eina kānshok khamiwui, matakhak kahaiwui Varivarali leikashi chi akha ko. Vānao quail misailaga thokhangasak, manna milaga, mei on eina thānkhami, matakhak tara mikhamang katonga hina Varivara khipākhala chi theilaga, athumna Varivarali leikashi china leikashiwui chang akha thai. Sāshap pangshapana apāng kating shoklaga, makharar nali ngachon khami, awuili khangashei kachot khikha maphungla awui pangshap eina thāda magic thāda ana perform sālaga kangkang ngachon khami eina, ana khikha makathuk kathāda, morei kaphung kathāda, nawui khangashei horchakta, iwui khangashei khangachee horchakta rāphunglaga, leikashi china matunglaga courageous leilāk eina ningrin chi vāshung chaoda ashee ngayā khami chi phap katāli nana react kasā eina, Red Sea kānkashokli react kasā khani chi. Mai, Deborah longna Varivarali, I mean, Miriam longna Varivarali masot khami tekmateilāk eina manglā eina vāshunga. Kha Jishu Khristana hithāda mikumo akha sālaga thikhami hi maleisā kachang ni kaja chukmachuingra. Kathā sāra do ithumna Varivarali leikashi hi. Ithumwui leikashi hi ngateisā kachang kiksi haidei. Chiwuivang eina, aching chili athumli hāngmi pava nathum achang, hikathā false prophet bing leilala, nathumli anoint sāmi kahaiya, nathumna samphang kahaiya, Manglā Kathara chi nathumli ngayurmida lei kho, china nathumli thānra. Kha Manglā Kathara nali kathāda thānra, Varivarawui tui chili khayang tharan thānki kajina. Chieina Vareshi ithumbing false prophet bing china mayuingasak kasai. Chieina aching chili, chapter 2 chili, katā, tākapai shong chili, 28 eina 29 chili. And now, dear children, continue in him so that when he appears, we may be confident and unashamed before him at his coming. Zatda khalei chili ning masuitāla vāshunglu. Varena kharā tharan makhayakmara. If you know that he is righteous, you know that everyone who does what is right has been born of him. Varivara hi khamashung khangarongna china na theiakha, nali mashungkhami Varivara chi khamashung khangaronga de. Theirakha khamashung ot sāda khalei hi Varivarawui naona kajinava. Akha shong eina hāngakha, na Varivarawui nao mashungmi kahaiakha, khamashung ot chi sāki kajina jina. Laga chapter 3 hili, ara ana leikashiwui shong ungthuili hai. How great is the love the Father has lavished on us. Kateokha ngachingda heikathu maningda. Thāda tāvāt eina shānglāk eina lavish sālāk eina, chatlāk eina nali heirormi jida. Varivarawui leikashi chi. That we should be called children of God. Nali Varivarawui nao hopai khavai Varivarana ngarānmi kahai hi mashāngmala? Khangazing leikashi maningmana. Khangazing kachikat maningmana. Khangazing pāngkhang maningmana. Hi lavish sālāk kahai. Na kathā mina Varivarāwui nao sākhavai, i kathā mina Varivarāwui nao sākhavai, phasāwui pong eina pheolui, pheolui, pheolui shini cha. Nawui morei kapheoli tara kayākha zangra do? Nawui morei kapheoli lan kayākha zangra do, yāng kayākha zangra do? Varivarāna lavish sālāk eina ithumli awui nao sākhangasak kajipa hiya. And that is what we are. Chi ithumna jida. And the reason the world does not know us is that he did not know him. Varivarāna, Varivarā ithumli okathuina phap makatā kaji Varivarāli phap makatā vangna. Hiwui azingli, everyone who has this hope in him purifies himself just as he is pure. Varivarāwui hikathā leikashiwui sharuk samphanglaga chiwui kachihānli leida khalei mibing chiya, nana theikachang khat hairakha, hiwui phap katāwui lungli na kharatta tharngasaklaga ringa kajina. Nali tharlu, tharlu, tharlu da kakahar chiwui vang mang maningmana. Nali disciplinary action kakhui chiwui vang mang maningmana. Kha nana kachangkhat Varivarāwui kathukka leikashi chi khuilaga, sorokli avāva maleila makhaotot eina thongkhurli kapi nali sinā eina khongphei singda khaleiya kathara shimli khuiunglaga, awui naona chi awui shimli sāhaira jiakha, sorokli kazatwui ning china na zatpai fula? Thongkhurli kapi thāda na pi phalung furala? Nawui ning thuikhamathukli khangasar lungli, nali ngasā ngasakngai position chi chukmajalaga, kayākha ning ngasarmeida nana tharngayi do, sāmathāngayi do kaji hi, ana ithumbing tā ngasakngai. Laga chiwui vang eina makatharwui apongli, chapter 3 wui hi, verse 10 eina tangdava, makathar, makaphā, makhayā kaji hiliya, ithum khalalāk eina pamphalungki kajina. Maramva hiya Chipeewuina kajina. Makhamashung hi haokaphok eina Chipeewui einana ji. Chieina kachikathāna Varivarāwui shimli pamlaga, nana thāda morei chili sāshon machipai. No one who lives in him keeps on sinning. Thāda continuous sālāk eina morei chi nana sāshonpaila? Morei hi maphāmana theilaga khangui chili mararmada kongkhurli kazang china akha dala? Nana ning ngasarlāklaga leipā kākā kahai china akha dala? Tharlāk eina zatra da kaching rolaga garina kapkharol china akha dala? Kha thāda chikathā maleila nana thāda leipāli ngaleo pamra jiakha, khamakhao kakā chi thāda sangpam shonlaga, sāmathāngai ngashingai ningla marāpailāklaga okthuida leiakha chi khangachāla? Nawui mirinli nana arui Varivarāwui naona jilaga, nawui habit chakkashi leida khalei chili conscious masāluilākla, latlui latluida sāchingda khalei chi, chi khangachāla? Mangayimana kajina ana hāngda khalei pava. Khayon mangavāluimana, machimana. Kha nali Varivarāna tharmihaoda, tharkhangai sense of cleanliness nali leikho. Nava kahorwui apamli pamhaoda, kahor chi ningchāngkho. Da nawui ningli sense of cleanliness chi leihairakha, nawui degree of cleanliness chi ngateisālala, nava khamakhao chili makapangkhuimana. Kha sāmathā khariklaga yāshong avāva ngalemli khalei pa chili nana yangkālaga okthuiya kaji pa chi azingli hāngda leida. Laga ana 11 li tākashung tharan, hiwui leikashiwui apongli ana kahāng chi, nathum ngachaili chang, kachikathāna Cainwui acham aram sāda khalei chi masāngasakngaiki jihaida ana kahāng. This is the message you heard from the beginning. We should love one another. Do not be like Cain. Khi sāsi do, Cainna khi sā do? Cainwui ningli malung khavāt, yangkakharingna puihaida, pharākhangarumma akatoli ana shaothat kachila. Khiwui vang eina Cainna akatoli shaothat khala jiakha Bible na kahāng pava chang, maram pava, akato pa hi yang, awui phukaphayā chi Varivarāna khuisangmi, awui phukaphayā Varivarāna makhuisangmi. Abelna khayon kasā maningmana. Kha Abelwui khamathā chili yanglaga, akhalattawui chakkashi, phukaphayā ning makatonga phukaphayā chimang maningla, Cain hi kapik phalunga haophok eina. Varivarāna ali morei sākahaiwui thilila ngahānki jina. Na kato kali lei? I katoli kahoma chi ila, ina theila? Da kapik phu kachila. Awui nature li makaphā leiphalunga. Akhana yaohao, akhana athei raihao kaji maningmana. Mikaina sāda, kha phaphayāda khalei chi, kachikatda khalei chi, ning akhava thar Varivarali leishi, akhava ning kathar eina masāmana. Chieina Varivarana ningyāng makhaung tharan, ana awui akatoli shaothat haowa chi. Chiwui Cainwui chakkashi, yuikashiwui yangkakharingwui manglā chi generation hili reproduce sāsa. Ithumwui alungli yangkashi, yangkakharing, shaokathat, athang manga ithumna hiwui Bible li yangkateira. Yangkakharing kaji hi shaokathat eina ngaraichai chi. Jishunala hāngpapam. Chiwui vang eina Cainwuili leida khaleiya yangkakharing chithāda, ithumwui ningli kakhā chi maleingasakla, kha ithum Varivarawui kaholi kazatda, Varivarali kathei thāda leishingaroklu. Because his own actions were evil and his brothers were righteous. Hi maram khangatei malei, china chi. Ningsālu. Maram maleilākla ngalā khamathānao akhana ngalā khamathānao akhali mashat chisāna. Maramma, achākum eina tangda nana mathāmeisā. Ajakum ara china ana mathāmei. Ana khayon khikha masārang. Kha thālala nali mathāmeithui kahai Miss kachiwui crown chi ana khuithuihaoda, ali ina shatkāngasak phungda, maram maleila yangkharing thuikahai ngavā kho. Ningsālu. Vareshi akha sāda leishingarok khavai hotnālu. Cainwui spirit chi ithumli dominate masāngasaklu. Kha chiwui opposite li ana khi present sālui. Cainwui yangkakharing chiwui mut chili Jishu Khristawui leikashipa chi nathumna khuilu jida. This is how we know that what love is. Jesus Christ laid down his life for us, and we ought to lay down our life for our brothers. Ithumna tuili kahāngna se, khipāna ichinā akhawui vang mirin chikatmi kazangra do. Ojā Pamshi anaonali kidney chikatkahai khararchan onkahaina. Kachikathā mi akhana liver tangkhai ngakaimira kaji khararchan onkahaina. Nana leishilāk eina amik akha chikatmikahai chi khararchanna. Hakmahālāk kahaina kajina. Kha mi akhana awui khalei katonga kharing khakchui chikat khamimang ari kapsanglaga kasā eina kathi maningla, chakshimeikap kaji miwui kashong khangashei ungsung vāsunglaga taplāk eina thiki kaji, thāda mirin ngahānkhami kaji hi kapai maningmana sai. Kha ana ithumli kahāngpava chiwui vang eina nawui mirin chi khangatei vang ngahānmilu. Khili? Leikashiwui alungli. Varivarali ningshisa. Ithum Tangkhul Church Delhi, aya ishiwui orientation li ina last part li kahāng chi, nathum kathā kachungkha khalei hina church hi Jishuwui church na chi machutpaiwo. Maramva nana atam kachungkha yaruiwui vang chikatta. Nawui lanla chikatta. Nawui yangla chikatta. Khiwui vang? Varivarana nali leishimihaoda, leikashiwui ningphaninwui pheikar chi kakā tharan, nawui mirin hi sairanra katāwui mirin. Kha sairanra hi nganam kaphā, kharing ngasok khangasak, kharingali pangmei khangasak kasairanrana. Kachikatna. Vareshiwui church wui lungli hithāda phaningmilaga chikatmi khangarok. Ningkalāk eina ithumna panching, Chāva Reingamna, Taophung Reikhaina, chānjamna iwui part li hāngsa jiakha, ina akhama rāphungkhui rāsāka, shongfa chi ini ngarumra kho, jiakha iya, khatairakha lupā thingkha sākhani save sāli iwui part li. Awui concern chi, amang shongfa chili vāhaoki kaji chi, chāngnālāk eina sorokli ngarailaga, katonglu se jilaga, service mida khalei kaji hi. Vareshi akha sāna, akhana sāda khalei hi, Vareshi makhaning mi kachungkhana, asei, chotvai sei, pikhuilu sei, pamkhuilu sei, weekend li. Na khalattawui nganaokhuilu, chākhuilu. Nana katān chi, nawui mathālu kaji tākam eina, Varivarāwui leikashi hi sharuk masamphangrang kaji mi kachungkhana, Vareshiwui leikashi hi khikhala kaji matheimana, kala Vareshiwui leikashi hi mangkhamā thai, tākhanar thai. Kha Vareshiwui leikashi hi, hili Johnna kahāngpava, Chithāda ithumla chikatngarokra. If anyone has material possession and sees his brother in need, but has no pity on him, how can the love of God be in him? Chānjam akha kahāngna ana kahāng pa. Nawuili puida leinava, mashichin kharar chi store leihaida khaleina. Laga mi akhava achu shichin khavai maleimana. Laga chitheilaga nana mangayarmi, mangachonmiakha, nana Varivarali leishi kaji chi mashungla? Ana kahāng pava, leikashi chi practical sāngasaklu kajina ithumli hāngda khalei pai. Ina phaningung chila atam akhali ina akhava akha chi shimli ot sārumda leilaga chang. Akhava sāhaoda mi katongana hoksā sāyung khamuilala cake aman kazak khuirākhami hi mashairar kachang jiko. Laga shaikhangai mi puida lei kaji. Kha khuikharā hi, tangkhamang pa room chili zang kaji phai, zang kaji phai chilaga, mor kahaina chiwui kaher kachot chi chang. Shaiki kajibing chili, khamor chi herngasak kajila. Nana mashairarkha, mashairarmara jiakha, kashui kasāda ngaraida. Nana mangavairarmara jiakha, shim kahong khi ngarai sāda. Ithum shim kahong lim phungrumda, chuiru her shok shim isho chinda. Chi maningranglakha eina tangda, matongluiki kaji pheihop. Kha mipava malorar kaji. Kateo kaphaningmilaga leishi khangarok kaji hi, Vareshiwui fellowship li, hiwui kakashunga Varivarawui leikashi azak eina theikapai chi hidei. Ithumwui mirinli, aya, chonthang ithum pastor, Tangkhul pastor tharuk shini ithumwui meeting pam. Khararchan sāngarok kachang, kachungkha phaningkhuingarok ngasak kachang. Ina sāda khalei, sākapai leifuching chitla. Kaphā chi, kaphā sākhavai room kahak khalei fuiwa. Nana machuk khamachutdei. Nawuili leida khalei resources, Varivarana khami hi. Ya, nana vang insignificant sālāk kahai hi, mi akhawui vang significant sālāk eina, awui ringkaphā chi nana theilaga, chiwui ringkaphā chi nana nali ungkhangphi tharan, na kayākha ringphāni khala kaji chi tangmang kahai ngavaiwa ithum ngachai. Varivarali kazanga, Varivarawui thangkhameiya kathukka fellowship li khalei ithum kachungkhali chang, Varivarana thukkhamei ning chi milāk kaji kho. Chieina ithumwui mirinli Jishu Khristana ithumli kasā chi sāmilaga azing chili ana kahāng pava marakhali chang, nawui ning chili nawui ningna condemn sāsālala, nali condemn sāngasakda khalei maram chi Varivarawui mangāli vāhāshoklu chi. Laga guilty conscience chi phunglaga mazataru chi. Mamakhaoran chi makhaohailala chang, khamakhao chili yanglaga khamakhaowui thuikhanam chili mapamshonlu chi. Chi khuivālaga Varivarawui mangāli ahārshoklu chi. Ngasuikhuilu china ana hāngda khalei pava. Hili ana kahāng, "This is then is how we know that we belong to the truth and how we set our hearts at rest in His presence whenever our hearts condemns us. For God is greater than our hearts and He knows everything." Pong akhali maringphāmala. Da license maningmana, morei sālu chi maning. Kha nawui Vareshiwui mirinli ina hānga jilo. Vareshi sāmamanlaga ning makachot pangda maleimana. Ning makachot jiakha kashak kazā khavāt vang maningla. Kha nana sāyon kahai masāran kasāwui vang guilty conscience kasā Vareshi leisāra. Kha mavareshi eina Vareshiwui khangatei chiya, chi guilty conscience nali phungpam khavai khami maningmana. Nawuiva khalāta khavai apong leidei, Varivarawui mangāli chi khuivāki kajina. Chieina chapter 4 li katā tharan, kha ivānaongarābing, ivānaongarābing, ning ngasālu, manglāna, manglāna kaji test sāsālu. Khamashung chi khikhala chi test sālu. Kha chiwui test chili matailāk kahai pa chi khi do? Every spirit that acknowledge that Jesus Christ has come in the flesh is from God. Nali tamkachitheili, nana tract pākakhuili, TV khayangli, kala ngasotnaowui khararchan kasāli, kachikathāna Jishu Khrista hi Varivarana, mikumowui phasā phunglaga rāokthui chi mamayākha, chipa chiya khamashunga manglā maningmana, chibing chiliya ning ngasālu kajipa chi hili hāngda leiya. Laga 4 chili, "You, dear children, are from God and have overcome them, Because the one who is in you is greater than the one who is in the world. Hiwui azingli 5 lila ithumna yangfuse chi pā chi kathālala. Varivarana ngatangmi kahaiya, awui shimkhurli kahornao sāngasak kahai mi katongali, ana athang anoint sāmi kahai chapter 2 li hāngda khaleiya. Chiwui manglā chi nawuili leida. Laga hiwui manglā hi, okathuiwui ayarwui system li, okathuiwui ayarwui power li, hina hakmeiser kajina. Chieina ithumli, hiwui Bible pamla, khangachee chi maleingasakngaimana Varivarana. Khangacheeli maokthuingasakngai. Nawui alungli leida khalei manglā hi, ayarwui manglāli leihakmei chi sāni chiakha, na chipili hiyākha mangacheeranmana. Kharar kasangli hiyākha mangacheeranmana. Rai khamakeili hiyākha mangacheeranmana. Ishi Tangkhulva, raili khangacheeli, kharar kasangli khangacheeli, chipi kachangli khangacheeli. Vareshi kachungkha aruila church kāmamanlaga, chiwui khangacheelili ringda leiva kajina. Laga chi rai khami, seihā sākhami kachungkhanala leida khaleiya, Varivara hina Manglā Katharana chili hakmeiya kajipa chi phap matāngasakla, honda chili ngacheekhavai sākhamachit thāda, Varivarawui leikashi, ana ithumli lavish sālāk eina mikahai hiliya, khameoli, okathuiwui pangshapli ngacheeluikhavai sharuk khamalei kajina, ana okathuili mataimeiya kajina. Chieina aching chili tāluikha ngaraichāda repeat rāsāluihaira. Nana khi sāda leishiran khala jiakha, hili kahāngpava, maramva Varivara chiya leikashina ji. Kala awui naomayara Jishu Khristawui mission chi khi, leikashi hina shimo. Chiwui vang eina ithumla akha eina akha, we ought to love him because we live through him. Hili mathāna jina ana kahāngpa. Varivara hiya leikashina jiko. Laga ithumna okathui kharing hi ali ngarumlaga ringpaikhavai vang sākahaina jiko. Nana Varivarali pamkasangwui mirin chi ringmamanakha Varivarana nali kathara mirin sangmiki kaji hi, yangkakharing mang eina maningla, leishi kashapwui ning china replace sākhami. Nali yangkakharingbing vang, nana nawui khamor chieina ningtharda Varivarali seihā sāmi kaphok. Nali thiranu kajibing chili, yangkakharingbing chili, nawui ningli kakhā eina maningla, awui phākhavai vang wish sākhami. Varivarana mamiakha, Varivarali maringrumakha, mashokmate. Kaphāli makaphā eina ngahānkākha, chili chipeewui acham hoi chi. Kaphāli kaphā eina ngahānkākha, chili miwui acham hoi chi. Makaphāli kaphā eina ngahānkākha, chili Varewui acham hoi chi. Varivarana ithumli chikathā level li khāngkākhami kaji hi, ina, nana experience sāki, masāki kaji hi, nawui pāngli, iwui pāngli leikahaina. Hili hāngda lei, Varivara hiya leikashiyana. Kachikathāna leikashili ringakha, a Varivarali ringrumda lei. Kha leikashili mangarumakha, ana Varivarali thei kajiya kakapikana. Marakhali ithumwui leikashiwui chāng hi yangakha, kakapik thai ithum mi kachunga. Varivarawui leikashi thenghailaga, ithum kachungkha chi, Varivarawui leikashi chi, arui arui iwui darkar chiwui vang mang grace thāda pokhui. Varivarawui leikashi chi ngarunglaga, longthulaga, khangateili longvālaga, anā thim khangasak, thengkahaili nganao khangasakwui leikashi chi ithum makakahao thai. Nawui darkar mangli Varivarawui leikashi kapo thai. Varivarana nali iwui sharuk sāmikahai chiya, iniwui lungli Manglā Kathara katheng makhavaiya rungngasak kahai chi, nawui wuklung eina tara longngasakra da Johnwui 7 li Jishuna khanao phanitli vaoda khalei chi khili khala? Manglā Katharali maningmala? Manglā Katharana khalei apam Tangkhul Church apam hili, Manglā Kathara khalei wuklungna semkakā church hili, ho, yangkharing ngarok ije, ho, satkharat ngarok ije, ho, mangahān ngarokmana ije kaji hi, kasāngkha maleingasak kasāna. Hina kachitheipava, na eina i Varivarali khangashik hi mangatarmana kajina. Varivara iniwui fellowship hi mashāngmana kajina. Chances pava, ina nali yangkharing khangai, yangkharingakha, i hi Varivarawui fellowship eina tāngai, tāsāra kho. Tākhanar chi namang maningmana. Varivarawui presence li khalā kahai katong khipā ngavā khala? Nawui Vareshi mirinli, nana ningyāng unglāk eina Cainwui thāda, ina ning kakachai mi akha shaothat haira chiwui ringkaphā china chili makapen chi chili vātanghaowa. Chiwui chiliya, iwui kasong hi haknaiya. Varivarana ali kasong kharang hakkhana. Ali miranmi kha hakkhana maning. Varivarana grace mifui. Varivarana seal sangmifui. Varivarawui lukhamashan china morei kaphunga alila yunzatmihui. Ina hāngda khaleipava, nawui kaphaningwui lungli phasāwui ning eina Varivarali mangarumlaga, phasāwui langkaso, phasāwui kakhā eina, nana ringkakhui hina, nawui ningyāng khaungna kajipa hiya, maungpaipaimana, na tānarlāka kajina. I tānarlāka. Chieina repeatedly ithumna Varivarawui mangāli rālaga, ya Varivara, ina kāda khalei church li, iwui vang eina kakhā mamataisangngasakmilu. Ina kāda khalei church li ishi shimkhur vang eina yangkakharing mamataisangngasakmilu. Leikashi mataisangngasakmilu kaji hi shimkhurla seihā sāki kajina. Miphula seihā sāki kajina. Ithumwui church hi Varivarana city wui alung himangli maningla, nashāvana nawui church kakā chi nganāda lei. Naramnaona Tangkhul church wui maram chi nawui eina nganāda lei. Ning mangasarakha, hili pam mamānlaga Varivarawui leikashiwui sharuk chi na thenghaoda, nana khangashunla, leikashiwui sharuk mazangla, theikhanguiwui kakhā mang ngashun pampaishina. Nashāva vangla matongmana. Nashāvā vangla matongmana. Naramnao vangla matongmana. Khanganangli, sātkakharatli, yangkakharingli, nawui michang chungda, michang chiwui katong khi lei, nawui katong khi lei, iwui katong khi lei, i tānarson, ili nganaida khaleibing tānarson. Varivarana ithumli leikashiwui lungli, khanaowa chapter hili, Varivara hiya kharingana shi. God is life. Kharingana shi Varivara hi. Chiwui kharinga chi, ini khanila ana mi. Laga hiwui kharing hi kachili lei do? Hiwui kharing hi anaomayarali lei shi. Chieina hiwui katang makhavai kharinga hiya, Jishu Khristali khuisangkahaibingna samphang, khipāna masamphang, ali makhuikasangbing china masamphangmana shimo. Chapter 5 hili ana khi hāngkhala jiakha, nathumbing hiya okathuili yuikahaiyabingna jida. Ithum okathuili yuikahaiyabingna shimo. Everyone born of God overcomes the world. This is the victory that has overcome the world, even our faith. I kathāda khayui sāda, na kathāda khayui sāda ring do? Jiakha nawui shitkasang, nawui faith chieina, nana khayui mirin chi ringa ji do. Laga Varivarawui nao sākahaiya mibing chi Varivarali ngayura. Kala by loving God and carrying out His commands, awui kakaso chi nana kahāng nganālaga chiwui athishurda okthui shimo. And this is love for God, to obey Him. To obey His command. And these commands are not burdensome, jida. Athang ina kahāng chi, Pharisees bingna athumwui ain khamayon chi burdensome lāka, burdensome lāka. Thāda kharit otphun lāka. Kha nawui vang sāda marit kachi, iwui vang sāda marit kachi. Kaja nawui mahutli thimikahai ana nali ringrumhaoda. Laga awui kathukka leikashi china na theihaoda. Leikashinaoli sheba kasāli ritnākahai mangvam. Nana leishi kasā mi akhali maleishiluikha sheba kasā chi ritunga. Kha nana leikashinao akhali leikashi vang sheba kasā hi ngavengmeikap kachi sheba, sāsapmeikap kachi sheba hi, leikashiwui vang kasā sheba hi thāda khāngmeikapa jite. Nawui mikumowui leikashi nala yanglusa. Nana leishilāk, leishi mahungda leilakha, huida leilakha mi akhana nali kaho hi, pung 12 nei, pung 8 nei chi difference ya kha maleimara. Nawui available kasā hi. Nawui khalei, nana chikatda khalei chi, leikashinao vangna jiakha ningai mamāmana. Ya, shiva machimana. Kha nana leishi kasāpa hi chang, leikashi suitāman chi relationship li ungra. Even preigaharni eina tangda. Mathān tuptup eina sheba sākasā hi. Ara thāda mapāngpaimada okathuina. Thāda kathi chi ngarai mamālaga rar mamāna kachang. Penung chi, sānung chi. Sheba masāluingai jingva chi. Hili nawui sheba hi burden makasā khiwui vang khala jiakha ana kahāngpava leikashiwui vang einana chi. Laga khanaowa chili, tailāk kahaiya, Bible hili, John na kapilaga, Vareshinaobingli, shitkasangwui pongli, theishing ngasakngai, haiya haili na pan, pending kaji akha chiya. Verse 13 hili. I write these things to you who believes in the name of the Son of God, so that you may know that you have eternal life, jina hāng. Ina kapida khalei hi, katongali maningmakho, kha ina kapida khalei hiya, Jishu Khristali shitsangla khuisangkahaibingli kakapina. Athumwui ngachaili, John na hāngkhangai hāng kajina, John wui ringkaphā mataikakā kajiya, ana kahāng chi phaptālaga katāwui lungli ringkaphā kashok chi John na ringphā kaji. Jishuli shitsanglaga khuisangkahai mi hina, awuili huikhami lei chi makathei chang kajila. I ningmaong jida aruila. Hili leida khalei nathum katonga hili ningtharlāk eina, atungli kapamla, azingli kapamla, i kachangkhat huikhami samphanghaira. I arui service kuplaga kayāngli pichanghaoni cha. I katang makhavai mirin chi, Varivarāwui ngalemli vālāk haora, i eternal life lei kaji. Shitkasang kayākha chang jiakha katongana pāng makhāngkāmara. Chieina Vareshi masāmana kaji maning kaji. Kha nava Vareshi sāmamānlaga, Jishulila khuisanghai, hāngphathailaga, Varivarāwui tuina sālu chi sāserhailaga, nawui ningli ning maong tong eina, te i thikha kazingram vāsangrala. Ta aja iwui haptawa cham hiya kathākahai, i Vareshilākla. Iwui maong hi yangmamānakha huikhamila masamphangrang jithāli kho. Thāda hapta haptali phaningung phapha. Theishing kakhui makhalei kajina. Kha hili John na kahāngpava, nana Jishu Khristali kachangkhat Varivarāwui naomayarana, Varivarāna okathuili mikumo sāda rāokthuilaga morei vang thikhamina, na morei phunga kaji nana mayālaga ana pheomishapa theida, ali nana ning ngateiakha, nali huimira kaji hi nana mayāda seihā sāhairakha, Bible pāna kahāngva, nali kakapina. Da kashāda kapi kaji. Kaja, nawuili katang makhavai manglā lei chi theilu jina. Ye. Iya chi matheisā. Da kathākahai na kashāda mathei. Iya kachangkhat born again sāhairakha pai pai kada phaning jina da. Seihā sāchingmarao jila. Malungfat maleilāk chimarao jila. Laga sāda born again sāni ja so so chaplaga, thāda nganuklaga aphasā hi akuina azingli lumkatā experience sāmarao jina da vai. Kajipa chi iya masamphangthu da sure masā kajina kaji Vareshi chang jila. Laga Vareshiwui ringkaphā chi makāpai jila. John na kahāngpava, hithāda Jishuli khuisanghaina. Laga chimang maningla ana kahāngpa, nava kayākha kala mahai do, nana Varivarāli shitsanglaga, hikathā position leikachang, Varivarāli approach kasā chitharan, nana poda khalei chi ana milākra kaji shitsangpai jida. Kha hili apa controversial sālāk kahai akhava, kha nana seihā sā chitharan chang, thikapai morei vang seihā masāmilu chi. Moreilila mathiki kaji morei vang seihā sāmilu chi. Da khili khala kajipa hi mi kachungkha ngaphat ngarong. Thikapai morei, mathikapai morei ngavāla. Phasāwui haida, manglāwui haida, da debate sāngarok. Varivarāna Mosesli khuithui kahai. Varivarāna Ananias eina Sapphirali church wui lungli lan kateokhali ning mong saothat kahai. Chikathā sāsao phasā vang hāngjihaida, dala kaikhana. Kha Varivarāna mapheomi kapai, thiphalungki kaji morei nana ringlaga kasā morei leila. Da phaningvāakha iwui phap katāli. Arui hili heresies bing thuichang thuihaida, Varivarāli reject sāchang sākahai awui vang huimi khavai apong khi lei do. Nana awui vang seihā sāmida, ana Jishu Khrista hi huikhami maningphalungmana da, thāda ngareikhuilaga church li changshāhaira, changnaira, huikhami kachangkhat masamphangla, ngareithuikahai awui apong khi leikhala? Kathi maningla khangatei choice leifala? Maleimana. Mashitsang, makhuisangthurakha, chili kathiva leiphalungki jihaida. Leikashiyabing, ithum kahornao akha sāda, Varivarana theingasakkhangai ithum responsibility theilaga, akhana akhali leishingaroklaga, leikashiwui lungli Jishuli chānjam sāngasaklaga, ithumwui mirin hili Jishu Khristana leikashi mayāsangngasak thāda, mayāsangda, ana huimilāk haira kaji katheiwui ringkaphāwui alungli seihāla sāmamānda, ning mateola ning hakda, ithum okthuivāsa kaji hi ina ngashun atam hili nathumli sāsangngaina. Varivarana somiserranu.